Indongozi zimaze kuva ko zirusha ntizingahe? Nje ndarushe nduhurira. Ico kintu nibaza ko ari je maze kukivuga jenyine. Jewe narashitse mu bushikiranganji bwanje, ndakora n'inguvu zanje zose mfise gushika aho nduha. Ndamubwira nti: "Ndagusavye unduhurire, kuko nta kamaro ko gutonda mu biro utagiye ku kazi, utagiye gukora." Jewe ubu ndatonda, ndabwire kugira uzumenye ko warushe. Urashika ukabura aho uhera naho uhereza. Jewe narava mu biro nk'uhiyumvira, gaca niruka muri secrétariat gutora document. Nashikayo ngaca mbura ico nari ngiye gukora, gaca nsubira inyuma. Nshitse mu biro ngasubira kwibuka ico nari ngiye gukora, nca ndumva ko ndushe. Kiragera ndamubwira: "Nta kamaro ko gutonda jewe ntaje gukora. None ndagusaba ikintu kimwe." Hariho abibaza ko nk'ubu ndabivuga kubera atari hari ngo ambeshuze, muga jewe ndabivuga n'Imana kizima ivyumva. Naragiye ndamubwira nti: "Ndakubwije ukuri, jewe ndarushe, kuko ubu ndagenda simbona ico fata n'ico ndeka, nukuvuga sinkiri utile." Kuko igihe yanshira mu mabanga naho naragiye iwe ndamubaza nti: "Kubona wantoye mu bandi, hariho ico ushakako, simpave nshira effort ahatariho. Mbwira ico ushakako aba arico nkora." Ico yanyishuye yambwiye ngo: "Wowe uri umugabo muto ku buryo wewe ico ukora." Ico yaciye ambariye, kandi ico ni icigwa nahakuye. Cahier de charges ubu yifise, urasoma ibwirizwa shingiro, urasoma ayandi mategeko yose, muri sanzwe uca umenya ico ujejwe. Nawe yambwiye ngo: "Uri umugabo muto kugira ngo umenye ico wokora." Ca ndagenda. Niho rero nasubira inyuma rero nza kumubarira: "Jewe ninasomye mu mategeko, hariho ibintu bibiri, hariho vice ministre. Niba udashaka kumpa vice ministre dukorana, duhurira." Yarandavye aho aca aratwenga, arinumira, ntiyanyishuye. Ca ndagenda mukambandanya akazi. None ko atari bwasubirize, ca rero ngenda mu Kirundo. Ico gihe murazi iyo haba ama remaniement ministériel haraba n'ibihuha vyinshi. Je rero ico gihe hariho igihuha nyene c'uko abashikiranganji bakuwe. Je barantelefona ndi mu Kirundo ngo: "Mbe wewe uriko ukora iki hiyo kandi wamaze gukurwa?" Cavuga ntabwo uzosubira aratomboye, kuko nzomuha remise reprise kuri terrain. Je ariko raca ndishura ubwo nyene: "Ntabwo uzosubira aratomboye, nzomuha remise reprise kuri terrain." Hanyuma rero haraba remaniement ministériel, ndatombora, sinaba mu bashikiranganji babandanije. Aha rero uciye uvuga ngo waratomboye canke waramaramaye? Je naratomboye, kuko ndabwije ukuri, aha ndiko ndabivuga, uwuzobona général Goliath Nduwumunsi azamubaza ati: "Nivyo sivyo?" Twari duhejeje neza iyo campagne yo gusubiza abantu hamwe mu ntara ya Kirundo. Turaza, turiko turataha dusubiye i Bujumbura, turara i Ngozi kuri hôtel Camugani, n'ubu emwe ndahibuka. Hanyuma haje turiko turafungura neza, dutera inkuru, turi abantu batatu. Duca tuva hasi dusezerana ko tugiye kuryama. Tuza tubona kuri televiziyo porte parole umukuru w'igihugu agiye kuri televiziyo. Tutureka tugende turavye nani ivyo agira avuge. Duhagaze turiko turaraba, aca aravuga inama shikiranganje nshasha, aravuga abashikiranganje. Uwo Njoni wewe yarabandanije yarimwo, jewe ntarimwo. Twari kumwe, nca telefone chef de cabinet wiwanje yari Aime, ndamubwira nti: "Negurira remise reprise, nzomanuka." Ndababwire, mutemeye ko bigenda uku n'uku n'uku, ndabagira nka Maduro. Nterega wosanga nk'ivyo baravyemeye. Jean Courage Patrick, nturaguma witeguye, ntawe umenya iyo umuyaga uzanana. Mugabo bitazananye muri iyo nzira yuko byova ahantu hari abantu bafise ijunja, simvuze n'ijambo ariko mvuze ijunja rishobora gutegeka abo bantu, kuko si ibyo kubumvisha ngo bategere, ni ibyo kubategeka ngo bashyire mu ngiro, babyumva batabyumva. Naho honyine hashoboka, nayo ahasigaye ni ukuri nta kintu gishoboka. Twebwe rero. Burya dusaba ibiganiro, iryo jambo rizogumaho, tugume dusaba ivyo biganiro, ariko ntitubisaba ubwo butegetsi gusa. Turaheza natwe turaza turacengetera muri aya ma communauté internationale, turondeza mbega ninde yoba akishobora kubwira barya bantu bakumva. Ariko uwo muntu ntawe turabona, ariko tudodora ku miryango myinshi, ntawuzi uzokwiyugurura. Nta cyizere kinini mfise mfatiye ku vy'Uburundi bugezemo. Murakoze. Yego, urakoze. Mu mwaka wa 2025 duhejeje, twarabonye umukuru w'igihugu atanguza ivyo yise ishorwa ry'ubutare ku mugaragaro. Faustin Ndikumana, inyuma y'aho ushikiririje amakenga ubifise ko ugatanga n'ivyotuma iryo gurishwa riba koko ryakozwe mu muco, umukuru w'igihugu asa n'uwakwishuye. Amezi 3 araheze ubutare bwa mbere bushowe, hari mu kwezi kw'icumi mwaka uheze. Ajya amafaranga umukuru w'igihugu yavuze biteze, hari amakuru uba ufise ko yoba yarashitse mu kigega c'igihugu, canke muracayarindiriye? Ko tukiyarindiriye, ko ubutare bwarashotswe n'ahandi, amakamyo aguma agenda ari amakamyo, amakamyo, amakamyo. Hanyuma turabishikiriza mbere, tubigaragaza yuko tubifise ko amakenga n'iki, nubwo twabonye bisa n'ivyashavuje abategetsi, ariko uko twari ko dushikiriza ibintu vyumvikana, twagumye tubihaga duhagaze hahandi. Mu nyuma turumva ko basaye n'abavuga bati ibiharuro bimaze kuva muri ubwo butare barabishikiriza mu miliyoni 6 ngo z'amadolari barakubana. Tunaretse n'ibyo, hariho n'ingingo yari yafashwe ubwa mbere yuko abantu bacukura inzahabu ko babishorera mu ibanki nkuru y'igihugu. Ni réforme, babishorera mu ibanki nkuru y'igihugu, hanyuma banki nkuru y'igihugu barizigura. Urumva no kuvuga yuko n'inzahabu ziba zashotse, hariho inyinshi ziba zagiye ku banki nkuru y'igihugu. Dukeneye umuco kuri izo zahabu zagiye mu banki nkuru y'igihugu, ubutare bwashotse, tubone muri BRB ico bwahinduye muco twita réserve de change, amahera agaciro leta bifise, hanyuma ibi bintu bihanze Abarundi bigurwe ku masoko mpuzamahanga, nimba n'ayabaje yashitse mu kigega atanyurujwe nk'uko byahora bigenda, ugasanga ibyo dushorera hanze ayinjira vyashoriwe hanze ari kurushi, ibyo turiko turagurira hanze tugasohora menshi, tukinjiza make, donc tukinjiza ibintu bike, agahomba akaba inshuro zibiri. Urumva rero Inesi, ndavye ingene ivy'igitoro bikimeze, ndavye iki kuri ayo madovize ntacarahombora ku Barundi. Aho ndavuze ico bita l'effet réel, turetse bya bindi turindiriye ko batubwira muri BRB ibiharuro, batubwira bati réserve de change zahora ari ukwezi kumwe, ubu zabaye amezi 3. None ayo madovize niba amezi 3 naho ariko agura ibiki? Ni bande bayaronka? Ega nico nubwo yokwinjira, ni bande bayaronka? Ni bande bashyize ko privilège? Nivyo ni ibibazo, kuko iyi économie turiko turajamwo ubu, turiko turaja muri ya économie dichotomisée, kugira navuze kuri politique dichotomisée, ubu ibintu bibura akaba entretien ya pénurie, mugabo ugasanga ivyo biriko birabura, ugasanga hari umugwi w'abantu uguma ubironka neza. Uje kubitora, abantu woraba ku ma groupes WhatsApp, abantu ngaha bahera mu gitondo uri ku kazi, birababaje. Ntawo ndangira hari igitoro, ntawo ndangira, ntawo ndangira, ntabara jewe. Uriko urabisoma urumva umubabaro, ugasanga umuntu ari mu Carama bamubwira bati mbonye ikamyo mu Kanyosha, ukiyumvira ingene aza ngo nawe ngo basha ngo mumbwire ko imodoka zihari, ngo sinirirwe ndazira ubusa kuko aza mu nzira, ngo nako mfise karamperana ubwo muri panne beta. Abantu ugasanga urumva bamwe barakibuze, mbwa uzokumva n'umukuru w'igihugu nyene yaravuze ngo abafise ngo ama V8 baja ku mwaka ngo ntuzigere babona ku masitasiyo. Cyumvikana ko hari igitoro kiza, hari abakironka utazobona kuri ayo masitasiyo nyene, mugabo abandi bakazumira. Iyo ntuze ivyo vy'amadovize, bamwe bazorondera bacoke, abandi bagere gute, mugabo hari abandi usanga biborohera kubera begereye kumbura ikimenyane, begereye abategetsi kanaka, naciye kuri naka, kubera ko baca mu mategeko, usanga ariko nabo bafite injira kuri naka, usanga utudo bwite, murazananye na guverineri, murazananye nani, abantu bama muri ibyo, muba muzananye mungira imbere, abantu bacama muri ibyo, usanga no kuba dufite bamwe bararonsa abandi ivyo vy'amangre vyose, umwe ngo birataba canke n'ibikurumba. Abategetsi abo bariko baririmira, abategetsi mu ntara canke hehe, izo engrais chimiques zari ziguma zuzuye n'ibiki bagira gutya, n'abandi bantu bariko bararindira. Urumva ivyo bintu bibura. Haba entretien y'ukuri y'umureko bwose, usanga umugumugumu birunga, abandi nabo ugasanga ntabibuze. Urumva rero nico rero tuba tuti ayo madovize kumbure naho yoza yobona ko ariko arasabikana, kugira ubone ko asabikanywe n'umwuga ashikira muri BRB d'abord, akaja mu mabanki commerciales, agashobora kugura ibintu by'igihugu, ama importation y'ibintu bikenewe nyine by'igihugu. Hakuja kuri ya marché, bakagenda mu banki BCB, ugashugurira ibintu hanze kuko bayakuye muri bibaya canke bagira gute, bakugura ama bureaux de change. Kumbe kera vyaho arico bita marché des enchères. Marché des enchères cyo kuvuga ko BRB idandaza amadovize ku mabanki, ajya amadovize irakorekta, iradaraza ku mabanki kugira asabikanywe hakurikijwe umuco. Les importations prioritaires stratégiques ni izihe? Ni imiti n'amaanze n'igitoro n'ivyo ushaka guca ahandi nani mukubu bitagenze uko ngo habe ikintu cy'amadovize amadovize abajere bikunda. Ivyo je nanabikoreye muri banki, hari mu yambarwa muri za 50 hajya haki système d'embargo n'ibiki, nari rimwe twabikora ingene amadovize yarakenye ico gihe igihugu cari muri embargo, igihugu cari mu ntambara, imfashanyo zari bwasohoke, zari bwagaruke, amatora ntibwasubire ko muri 2005 bari bacuba ngo ni guverinoma nyene y'abaputiste n'ibikora ko byari bimeze. Baravuga bati twebwe turi muri banki rero muri serivisi nyene biraba kubona ko baduha liste ati les produits za mbere ni produits za Brarudi, muzira kugira Brarudi igume ikora, ni entreprise stratégique, muraraba ama engrais chimique ya public, muraraba imiti, muze kuraba igitoro pétrolier na za sepu, murabe kugira ibi vyamiro. Abandi nabo yari modèle A, kuja kwivuza, amashuri byose bikaba izo twazita modèle A, izo z'abagira amaserivisi twabwira amabanki nyene, abantu babaza mu mabanki baba bagiye ngo muri BRB gutorera ibintu muri leta ibintu. Abo urumva ubu ivyo vyo kuvuga ngo BRB, urumva abantu baco ni ibintu vyo kuvuga ni vya bindi vya formel na informel. Formel ni twashoye ubutayi, barayivuze, haranditse code minier, ni formel. Mugabo ni informel usanga na ziriya za OBM zitamenya ingene rimwe rimwe ibintu biriko birakorwa, izo zitwa usanga ziriko birakorwa, amazu yashitse BRB ntakiri kirafasha abantu mu gihe itariko nayo iragira ati dusohore stratégie, les produits stratégiques, umuntu aronka amadovize kubera iyi priorité ari iyi, uja kwivuza par exemple ari prioritaire gusumba ugira aje kugira ibi, gusumba ugira aje gutembera voyage isanzwe touristique canke n'ibindi. Hari ibintu rero bashiraho kugira ubone kabisa yuko make ari ariko arasabika. Rero mugabo ngo ntaco tubona kirari. Ego, Faustin Ndikumana, nkiri iwawe. Muri ivyo rero. Ego, nkiri iwawe, Perezida Evariste Ndayishimiye agira aheze ikiringo ciwe ca mbere, yashikiriye igihugu, ubutegetsi bw'igihugu, tumaze Burundi bumaze imyaka 5 mu ngorane. Uragiye imyaka ikiringo ciwe, twovuga ko uyu mwaka tunatanguye ari wo wiwe wa nyuma, kuko umwaka uzokurikira azoba ari amatora, twofata ko ari nkawo wa nyuma. Uravye iki kiringo amaze, we na leta yiwe, hari ibinogo ubona yazibiye mu ngorane yahasanze ko yatwaye igihugu kimaze imyaka 5 mu gihugu? Hari ibyo yashoboye gukemura yahasanze? Hari ingaruka yashoboye gukinga, ingaruka z'izo ngorane twari turimo kuva muri 2015, canke iyi ntwaro yiwe yabisubije inyuma? Urabona, uravye ivyari bihitiye mu 2015 ni gushika mu 2020, uriko uraraba no mu vyanditse mu bitabo hose, biragaragara ko igihugu cagiye gusubira mu by'ubutunzi n'intwaro na réconciliation n'ibiki, ubibona yuko vyasubiriye mu 2015. Ijya myaka ariko 2015 mu 2020, murazi ko igihugu ingware carimwo aho kigaragaza gusa mu 2020 hari haje yari umwizero. Uwo mwizero rero murazi bawufatira hariho ivyivugo bitatu: leta mvyeyi, leta nkozi, umufuko wose uronka amafaranga, umunwa wose uronka ivyo fungura. Uriko urabiraba n'ubu mbere ivyo vyivugo bisa n'ibikitakivugwa. Sinzi ko muri abo, jewe ivyo sinivyumva, vyarahagaze ivyo vyivugo. Umva yuko ariko barabona rero ko ivyo vyivugo ja mu ngiro itabaye ikirenga. Ntabyo mperutse kumva bavuga ngo leta mvyeyi, ngo leta nkozi, ngo umunwa wose uronka ico ufungura, umufuko wose uronka amafaranga. Uravye iyo kigeze, urabona ati ibi bintu vyema ntavyo twashikiye. Hanyuma rero ndiko ndanavuga, ndiko ndanabona usanga umukuru w'igihugu ni umuntu atanga, agira stratégie, agatanga intumbero, ategereza kumenya abo bikorana, kuko umukuru w'igihugu ni leader wo hejuru, sibyo? Utegereza guca ati politiki ushira mu ngiro nizi, ugaca urondera abazishyira mu ngiro, hanyuma ukabasi nuko ushyiraho leta. Gusa muri leta, mu Bufaransa rero, gouvernement ni ikintu kiza gushira en application mbega mu Bufaransa, reka mu Kirundi, l'orientation de la politique stratégique du président. Nabo bakabita batata ko ari politiki y'umugambwe uri ku butegetsi, sibyo? Ariko ubiravye cyane, abaye maleta, amaleta atatu hatanguye leta ya mwarabona ingene vyaheze. Ico gihe baranavuze yuko ati ibibazo n'ibiki yariko aragorana, umukuru w'igihugu ashaka intumbero n'ibiki. Imyaka yari iheze umengo tubona ibintu bigwa bijogajoga bitava aho biri. Baranabivuga ngo atege imitego, ngo agire iki, barabyumvise, baramubogoza. Ubwo vyakurikiye navyo njamwo, kuko nibindi nivyo mfata ikindi kiganiro. Bamubogoje, haragenwa leta ya ngira ko bucajinze, abo nyene arazi arinza hava ibibazo, abona ko vyugaye, vyatuye ahubwo vyagiye bisa n'ivyongera ibi nyene kandi ukabona neza yuko atari ikibazo. Havuye ubuze leta Ndayishimiye, ubu haje ya Nestor. Iyo rero yari chance yuko ishobora guca igovyura kuri izo leta zibiri za mbere vyanse. Iyi rero niyo yitwa ko isigaje kuba muri imyaka 2 yogira iki ihinduye, iya Nestor. Urumva novuga nti izo zibiri za mbere ibibazo zabisize uko, nabo kandi barabizi, barabibona. Ubu ni iya Nestor, nayo hari amahirwe yo kwembereza ibintu imwe. Navuga ati muri formel babonye ibitabo bibiri, sinzi yuko ibyo bushikiranganji bwa leta iheruka gushikiriza.